lauak, guys. Ndak ado skor, ndak. Banyak lauaknyo, guys. Ndak ado skor. Ya, turun, guys, kita turun dulu. Terus. Turun. Macam. Sudah. Kami menuju ke Batu Basa. Ke Masjid Batu Basa, kita sholat Jumaat di sana. Ya. Aur Malintang Batu Basa. Ado bus juo. Bus wisata. Bus wisata. Awas sosok. Kanyang awak desok ko. Ado bus di Batu Basa. Bus pariwisata. Jet bus. Kotak api kan tu. Supirnya orang Medan ini. Baris Jaya. Anak Medan ini. Hebat supirnya ini. Jangan kocok, Roli. Oto lah putiah, so. Lalok kan dah, tolong nak kiro. Awas. Awas, kiri. Ado bus besar di Batu Basa, guys. Barantinyo, guys. Ini Masjid Raya Batu Basa. Tu. Masjid Raya Batu Basa ni. Ini jam 2 tu. Jam 2 masuak nak? Ha. Solat Jumaat di Masjid Raya Batu Basa. Kau mau melintangnya ndak? Masjid Raya Batu Basa. Cuma, angek nak? Hah? Angek, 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 angek nak power bank tu dalam. Di ma, Yek? Hah? Laporan dari Batu Basa, Masjid Batu Basa. Masjid Raya Batu Basa. Masjid Raya Batu Basa. Sekarang kita berada di Masjid Raya Batu Basa untuk melaksanakan sholat Jumat. Ya? Ya. Oke, guys. Assalamualaikum. Suasana di Batang Aia, Sungai Basa, eh, Batu Basa. Ha, kita tengok. Tas paku kah? Ado tas paku kah? Ndak ado. Batu Basa. Ha, ni. Ni airnya, guys. Airnya dalam sekali, guys. Jauh ke bawah ni airnya. Ni jambatan manuju Batu Basa. Ha. Wah. Ha? Ha, Batang Aia, Batang Tiku. Ni Batang Tiku, guys. Ha, biasonyo banyak ikan di bawah ko, tapi jauh, guys, ke bawah. Ha, iyo. Batang Tiku. Airnya namanya Batang Tiku. Jambatan Batang Tiku. Ha, lokasinyo di Batu Basa. Batang Air Batang Tiku. Nah, ni. Ni, guys. Lokasinya di mana nih, Pak? Di jembatan Batu Basa. Batang Tiku. Ya, Batu. Di Batu Basa, Aur Malintang. Ya, kos batang aianyo namonyo Batang Tiku. Batang Tiku, ya. Taruih ka Tiku ko, taruih ka lauik. Ayo. Dengan keloknya yang indah, letter, Kelok indah. Tuh. Letter U, letter U, ya. Ya, tuh. Ah, di atas tuh itu keloknya yang indah, bisa dinyatakan S tuh jatuhnya. S, ya. Kelok S. Ya. Kelok S di Batang Tiku. Kami, situasi kami sekarang berada di sini. Jambatan. Jembatannya sekarang. Ajak di hati mau tengok ikan, tapi jauh ke bawah. Ya, mau nengok bisa juga di sebelah sana. Nanti kita ke sana, ya kan? Ya. Yuk, ke sana, yuk. Yuk, yuk kita ke sana, nengok, mudah-mudahan ada ikan yang sebesar, ya kan? Ya. Nah, sebanyak-banyaknya. Ulang lek, ulang lek. Bantu share. Bantu share, love, like, likes, komen, komen, bagikan, bagikan ke media sosial Anda. Ke media sosial Anda. Terima kasih. Terima kasih. Arigato, konnichiwa, moshi moshi, hai. Ya. Lah. Yup. Aku buat YouTube. Iyo, kawan. Ya. Duduak ubi. Duduak ubi. Bareh dibali urang juo. Ya. Banyak macam, eh. Bareh dibali urang juo, dah bali urang mati, yo kan. Iya. Eh, tadi betul. Batu Basa. Kami di jambatan di Batu Basa. Oke. Kita tengok sungainya di bawah, guys. Samo SMIA sekolah. SMIA? Iyo. Gini tadi. Seleting ni. Oh, STM-nyo SMIA. Ya. Hup, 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 hup. Angguk-angguk, guys. Angguk-angguk. Mana dia? Nah, ini batang airnya, guys. Batu Basa. Batu Basa. Batu Gadang, Batu Basa, eh. Basa apa gadang nak? Hah? Bisa mesti, mesti. Bisa? Situasi terkini di Batang Tiku, Batu Basa, Aur Malintang. Aur Malintang. Oke. Oke. Mandi, guys, mandi. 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 Apa dia lah baju buahnya, baju itu tukar. Ah, tukaran baju lupo bawa, eh. Ado lauak lah, tu, lauak. Lauak? Ah, ado lauak. Lauak lah, eh. Ah, jernih airnya, guys. Mungkin airnya baru besar nih. Eh. Ah. Aia Batu Basa, batang aia Batu Basa. Yo. Mantap, guys. Mantap. Ya, Kolai. Bang, ya. Tabang lah. Ah. Yalah. Malumbo, guys. Malumbo. Malumbo.